cumanta do phàrantan a bhith gan cumail nan dùisg len cuid phàistean, ach bha Seán MacThòmais ann an suidheachadh gu math nas dorra 's e a' fulang bho thàr dìth cadail. Well, tha fhios againn a-nis gu bheil autism air Soirean. Fhuair sinn diagnosis air a shon trì bliadhnaichean air ais. Ach a' coimhead air ais, bha rudeigin eadar-dhealaichte a' dol anns a' chiad dol a-mach. Agus 's e a' chiad dòigh a bha sin a' nochdadh, 's e anns a' chadal. Cha do chaidil e nas fhaide na uair fad, chanainn, trì bliadhnaichean. Agus nuair a chanas mi nach robh e a' cadal, tha mise a' bruidhinn air pàiste a tha suas airson an latha aig meadhan-oidhche, agus chan eil e gad chreidsinn gur e oidhche a th' ann. Aon de na rudan a tha air a bhith gu math cudromach agus a tha air a bhith uabhasach dùbhlanach, 's e a bhith a' lorg a' chànain airson mar a bha e dhuinn, mar a bha e a' faireachdainn aig an àm sin. There are a lot of studies out there now that are looking at the level of sleep deprivation and how many hours of sleep deprivation actually matches the drunk drive limit in terms of how you're impaired. And there's quite a bit of data on there. If you're chronically sleep deprived of more than 3 hours per night, like, you're probably at the impairment level of being over the legal limit. Toirt buaidh air a h-uile càil, mar an obair a tha thu a' dèanamh agus cho snog 's a tha thu ris a chèile agad, no na daoine a tha timcheall ort. Tha e nas dorra a bhith foighidneach, tha e gad fhàgail nas greannaich, 's dòcha nach eil thu cho buailteach a bhith a' faicinn cùisean cho soilleir. Tha e gad fhàgail ann am breisleach uile gu lèir. Bha mi air tòrr cuideam a chall cuideachd. Bha mi, 's dòcha, trì no ceithir clachan a chall aig an àm. Tha cuimhne agam gun robh mi a' coiseachd leis a' bhugaidh agus gu fortanach bha am fear beag air a dhol innte airson, 's dòcha, leth-uair a thìde no rudeigin mar sin, bha cothrom agam bruidhinn ri m' athair mu dheidhinn, bha e a' faighneachd dhomh, chan eil coltas gu bheil thu ceart gu leòr, dè tha tachairt. Agus thuirt mi, tha e a' faireachdainn gu bheil mo bhodhaig na theine. Bha an sgìos cho domhainn gun robh e a' faireachdainn gun robh mi a' losgadh. Cuideachd bha e a' faireachdainn gun robh mo bhodhaig a' dol a thighinn às a chèile. Agus chan eil sin, chan eil mi ga dhèanamh nas dramataiche na tha e. Bha e a' faireachdainn nach robh do bhodhaig air fighe gu ceart. Bha mi a' faireachdainn craicte. 'S dòcha gu bheil coltas dràmadach air seo cuideachd, ach a-nis tha an rannsachadh a' sealltainn gu bheil suidheachaidhean mar sin coltach ri bhith ann an cogadh. Bha sinn ann an seòrsa staid sgèith no ruith mar gum biodh, fight or flight. Agus ann an staid èiginn airson bliadhnaichean. Agus tha mi a' smaointinn gur e a chanas iad ri sin a-nis, PTSD, sin a chanas iad. Chan fhaod do bhodhaig fulang an uiread de adrenaline is cortisol sin fad bhliadhnaichean gun a bhith a' strì nuair a tha thu a-mach às. 'S ann às dèidh an diagnosis a thòisich rudan a' fàs na b' fheàrr. 'S e a' chùis againne aon de na cùisean as miosa a tha mise air cluinntinn. Agus dh'fhàs e na b' fheàrr. Dh'atharraich e tro thìde. Tha fhathast dùbhlain againn leis a' bhodhaig agus rudan mar sin, ach ma sheallas tu air far an robh sinn trì no ceithir bliadhnaichean air ais, 's e rud gu tur eadar-dhealaichte a th' ann.